Jú, ja, evnið, sum vit, ella sum í dag er, hvussu brúkir tú tína tíð? Og kanska byrja bara, ella fyri leggja løtuna í ein sendir. Ja, bíða eftir alt. So, Harri, takk fyri, at vit kunnu samlast her. Takk fyri, so mangar eru komnar, Harri, og biðja um verið hjá teimum og tær familjurnar, Harri, sum tær umboða, Harri, og biðja um, Harri, at tú opnar okkara hjørtu, og vit kunnu fáa nakað burtur úr, Harri, tú skal kunna tala til okkum, serliga um hetta evni, hvussu vit brúka okkara tíð, Harri, at tað alt má vera til tína æru, Harri. Amen. Ja. So. Ja, eg byrji bara at fortelja. Ja. Men eg eri frá Skála. Eg eri dóttir Marie og Jens Bech. Mamma mín, hon situr har. So tað er ordiliga deiligt at kunna vera millum tykkum. Og ja, so eg eri norðanfrá, men eg havi faktiskt røtur frá Suðuroynni. Ella Bech kemur frá, tit. Ja. So viss man sigur vánaleiðin, so vita tey flestu. Eg veit bara, man skal siga tað, so tað, eg veit slett ikki, hvat tað merkir. Eg veit ikki, hvat arbeiði ella so, men eg síggi bara ofta, so eg eri suðuri, so sigi eg, "Á, ja, tað er vánaleiðin," so síggi eg tað bara nikka. So er tað, "Ok, fínasta." Tað var langt aftur, so er tað faktiskt, tað er bara skeg. Men alt er norður, so. Men kanska tímir dámar væl at vera í suðuri, tað er tí, tað er í blóðinum. Men ja, so, so tað er tað. Ok, nú er tað. Ja, alt hesa evnið í dag. Sum tað skifta. Ein afturat. Nei, ja, hatta er tað. Og ofta tá ið fólk, haldi eg, prestera, so siga tey, "Á, ja, tú ert tann sum er frá YouTube." So sigi eg, "Á, ja, eg virki gjøgnum eina heimasíðu sum eitur vakurleiki.fo, so har leggi eg nógv video út." Men eisini bara leggja dent á, kanska serliga fyri teimum ungu gentunum, er, at tað er meira enn bara tað, vit trýsta á eina ferð. So eri eg ein púra vanlig ung genta og kvinna, og ja. Og eg skal mynda meg pápa mínum, ordiliga stolt. Tað er pápi mín. Og familjan hjá mær er her. Eg var øgiliga lítil, tá eg var fødd. Øgiliga stolt at blíva stórasystir, tvær ferð. Og fekk ein beiggja og eina systur, akkurát sum eg hevði ynskt mær. So tað var øgiliga stuttligt. Og eg havi faktiskt verið so í Suðuroy, og ikki síggja jørðina har. Har er neyt. Og ikki nøkur oyði, men tað er faktiskt í Hvalba, nøkur ár síðan. So seinna er skutarin hjá Evu, nei, fýrahjúlarin hjá Evu, tá eg riggaði, hann riggaði áðrenn eg kom suður. Hann koyrdi sín síðsta túr, tá. Eg veit ikki, hvat tað er. So tað er tað, og ja, so havi eg ferðast, og eg vitjaði, ja, tey Tui í summar, so tað er øgiliga stuttligt. Men ja, mítt vitnisburð er, at eg vaks upp við trúgvandi heimi, og tað er fantastiskt og stór signing, sum eg eisini nevndi, og tað sum foreldrini kunnu leggja í bagagen. Og tá eg var 9 ár, so gekk upp fyri mær, at eg mátti taka eina avgerð, og at tað var ótrúliga álvarsamt at velja Jesus. Og serliga tá man hugsar um ævinleikan. So tá bað eg Jesus koma í hjarta, og tað var einfalt, bað eina bøn, og tók ímóti honum, og ja, tað var so, man skal heldur, tað hendi ikki stór broyting akkurát tá, men viss man hyggur aftur, so haldi eg, tað er stór broyting farið fram í longri tíð. Og sum 12 ára gomul, so ynskti eg eisini at fylgja Jesusi eftir. Og eg, ja, valdi at byrja at tæna Jesusi. Og eg visti ikki, hvat eg skuldi gera, so eg byrjaði at smílast fyri Jesus. Síggja her. Smiley, at tað er chips. Og tað ynskti eg at gera okkurt fyri Jesus. Eg helt, eg dugdi einki, so eg hugsaði, "Á, eg kann bara smílast fyri Jesus." So tað er har, sum mín tænasta byrjaði. Smílast. Og so haldi eg, Harrin hevur víst mær so við onkur ting, sum man kann gera í dagligdegnum. Tað behøvist ikki altíð at vera tey stóru tingini, men tað kann vera tey lítlu tingini, sum man kann brúka sína tíð uppá fyri Harran. So tað er mín vitnisburður. Tað er so skjótt, ok? Ja, eg hugsaði, eg prøvaði einaferð, viss tit hava nakrar spurningar, onkuntíð situr man og lurtar, sum er so forvirraður, sum er Bjørni. So kanska man er, ah, ok, hvat var sum for nógv í senn, ella so at endiliga spyrja. Og eg veit onkuntíð, at tá eg havi okkurt, so eru fólk, sum eru bangin fyri at steðga á, ella koma hondina upp, viss tað eru spurningar. So eg skrivi nummar upp har. So viss tit hava spurningar, gjarna senda SMS. So viss tað er eitt ella annað. Tað kann vera hvat sum helst, tað kann vera bíbliutími ella okkurt annað. Plagi eg at royna at taka tíð til tað eisini, at hugsa um, hvat spurningar tit hava. So, ja. So vita tit tað har. Skriva tit tað niður. So, ja. So, skulu vit síggja. Ja, ja, tað er. So. Og eg lesi seint, tað er ikki. Men eg fari at lesa ein innleiðing um tíð, kanska tit líka sum fáa ein innleiðing um tíð, hugsa sær, hvat tíð er. So, ja, innleiðing um tíð. Tað er nógvur ójavni í heiminum, men tað er eitt, øll hava til felags. Og tað er talið á tímum hvønn dag. Hvørt menniskja hevur fingið 24 tímar um døgnið hvønn dag frá Gudi. Vit liva í einum samfelag, har alt gongur við rúkandi ferð, og í mun til forfedrar okkara áttu vit at havt meira tíð til yvers til okkum sjálv, og alt er gingið skjótt, og vit skunda undir vinir og børn, maka, familju, vit hava altso ikki allan dagin. Trupulleikin er óivað, at í dag so snýr tað seg ikki longur um at yvirliva, men vit mugu meira, mugu arbeiða meira, so vit kunnu liva og uppliva. Nútímans samfelag hevur ávirkað okkum til at halda, at Gud gjørdi eitt stórt mistak, tá hann bara gav okkum 24 tímar um døgnið. Vit kenna tað sum børnini og maðurin, vinurin, samkoman, frítíðarítriv, ítróttur, arbeiði, bindiklubbur og alt rópar eftir meira enn okkara 24 tímum, mínum 24 tímum, sum eg eigi. Kanska tú hugsar, áh, viss eg hevði 60, so hevði eg tveir til meg sjálva, ella meg sjálva. Men sannleikin er, at áttu vit tveir eyka, so høvdu teir verið fyltir við tí sama sum hinir 24. Tað er ein Guds gáva, at dagurin einans er 24. So, tað er so áhugavert við hesum her. So trýsti eg eina frá. So sigur ein, sum eitur Robert Banks, at kristin í dag, tað er sum eitt tog. Tað er altíð á ferð, altíð í skundi og altíð ov seint. Hetta er so stuttligt. Eg kenni meg øgiliga væl aftur í hesum her. So trýsti eg eina ferð afturat. So er tað eitt annað orðatak, sum eitur John McConnor. Hann sigur, vit hava ein trupulleika, og tað er tíð, og loysnin er ikki meira tíð. Tað halda vit kanska ofta. So eg hugsaði at brúka bíbliutíman at seta tíð av at tosa um tíð, tí vit hava tørv á tíð í dag. Og hetta er so skráin, hugsaði eg. Eg setti eitt sindur upp. Tað var sirka, so eg hugsaði at og ein bíbliutíma, ella tað næsta, eg veit ikki, hvussu kalla tað, boðskapur ella bíbliutími. Men fyrst at greiða frá, hvat er endamálið, og so hvat er rákið í dag, hvat tað sigur um okkara tíð, og so í mun til, hvat Bíblian sigur um okkara tíð. So líka sum kanska royna at skilja mun á. Tað er so skjótt. Og afturat. Next slides. Ja. So eg hugsaði líka sum at tosa um endamálið á bíbliutímanum. Endamálið er ikki, at tit skulu blíva meira upptiknar ella føla press at, áh, eg má gera meira, eg má spara tær síðstu minuttirnar, so eg kann eitt ella annað. Tí eg trúgvi ikki, tað er tað, sum vit hava tørv á. Trýst eina ferð afturat. Men eg vóni, at vit kunnu síggja mun á, hvussu rákið er í dag, og hvat Bíblian sigur, at tað er ein munur á, at vit kanska kunnu varnast, hvussu vit brúka okkara tíð, og síggja, hvat er í lagi at brúka tíð uppá, og kanska hvat man burdi kanska spart ella brúkt tíðina øðrvísi. Trúgvi, vit eru øll menniskju í dag øgiliga upptikin. Trúgvi ikki, tað er so, at man einki ger, men vit brúka tíðina til okkurt, um tað skal vera Facebook og so framvegis. At vit kanska síggja, hvar vit brúka okkara tíð, og um vit kunnu broyta okkurt, hvar vit brúka hana. Og eisini, eg haldi, tað er viktigt, er at kunna síggja, hvør Gud er, hvør vit eru, og hví vit eru her, ja. sum trúgvandi. Ja. So, ja, tað er skjótt. So eg hugsi, hvat sigur Rákið í dag um tíð, og hvat sigur Bíblian? Skal eg siga frá? Tað er faktiskt nokk stórur munur, sum man hugsar um tað, tí at høgra sigur, kom, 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 og tú veit, tú mást vera í gongd, og tú skund, og tú sum ikki mást gera. Og eg hugsi, munurin, sum eg síggi í orðinum, Guds, er, at Gud biður okkum steðga, ella steðga á, steðga á og minst til, hvør eg eri, minst til, hvør tú ert, og hví tú ert her. Og, ja. Vit liva í einum samfelag, tað er kanska eisini tað, sum, har sum tað er øgiliga viktigt, at mann útinnir okkurt, ella mann performar okkurt, tað er øgiliga nógv at siga. Og vit eru øgiliga upptikin av, at tað, sum vit gera, at okkara virksemi leiðir til eitt úrslit. Og viss tað ikki er ein sjónligur vinningur, so halda vit ofta, at tíðin er bara fullkomiliga burturspilt, ja. So mann fær sær ein slang, mann fær ikki burtur úr, mann sær totalt burturspilt. Og vit hugsa ofta um, at tað er slagorðið ger, ella ger meira, ger okkurt stórt. Og eg hugsi um, at ofta føla vit, vit síggja tað á pullinum, har ein ordiliga innballaður, sum sagt. So er sum fornemmar út, at vit eru so skuffaðir. Eg hugsi, tað er kanska ofta so, sum man kennir seg, at tá man steðgar á, so sum kvinnur ella mammur, ommur ella døtrar, vit kanska fáa okkum ein blund ella vit hyggja eftir einum filmi, so hugsa vit, altso, eg eri dovin í dag, altso, eg havi einki gjørt í allan dag. Og eg hugsi, at vit kanska træla eftir tankanum, at vit ikki gera nokk, at vit ikki eru nokk, at vit ikki eru virknar nokk, ella vit eru for dovnar, ella vit eru for kanar, ella for feitar, húsið er for ruddiligt, og klæðini mugu vaskast, at vit liva í so hugsan, at vit mugu gera okkurt, gera okkurt akkurát henda dagin, at hesa løtuna eru vit altso ordiliga dovnað, vit hava ikki fingið nakað burtur úr, ja. Og eg haldi, tað kemur eisini í nøkrum djúpri, tí at í samfelagnum í dag, so finna fólk sín identitet, ella sín samleika í tí, sum tey útinna, ella tí, sum tey kunnu hanga upp á veggin, so er prógv og so, sum tey kunnu vísa fram, ella hvussu ruddiligt húsið er, ella hvussu flott tað er, ja. Og eg hugsi, tað eigur ikki at vera so, tí okkara identitetur ella samleiki eigur at vera funnin í Gudi, og ikki tí, sum vit fáa burtur úr ella kunnu vísa fram. Og ein maður, sum eitur Swindoll, hann skrivar, at tað er eisini soleiðis fyri kristin í dag, at tey byrja at vera ávirkað av hesum her, at tey svara, svarið er ofta, viss tað er okkurt, sum er galið, jamen, tú skalt bara arbeiða harðari, tú mást bara stríðast meira. Og tað er eisini tikið til ofta, at altso, um tú ikki tænir Gudi, til tú ert um at svíma, jamen, so, altso, so ert tú dovin, ja. Og eg hugsi, at tað er ikki rætt at hugsa soleiðis, at mann má pressa seg til tað síðsta. Tað er ikki tað, sum Gud leggur á okkum, og tað er ikki tað, sum hann væntar av okkum. Og hann gav okkum 24 tímar til at, til tað, sum hann kallar okkum til at tæna honum í, og ikki út um tað, ella nakað, sum fær okkum at blíva stressað ella koppa um. Og Bíblian lærir, at sjálvt tíð er eitt, sum vit hava fingið frá Gudi, vit hava ábyrgd av tí. Men um vit ikki eru varin, so kunnu vit eisini fella í hitt, at vit kanska gera í so nógv. So skal man sjálvandi fella í hitt, at man ger í so lítið, men tað er ein sovorðin øgiliga fín balansa. Og sjálvandi, tá man fer í hetta her, um allan skal gera og vera, so missir mann eisini eginleikan í bara at njóta Gud, at taka eina stilla løtu. Man skal njóta flotta útsýnið, tað verður í Kópa, øgiliga flott at síggja, síggja meg. So bara njóta Gud og njóta menniskjur, njóta lívið. Heima so njóta vit við at spæla spæl, sum eitur Jungle Speed. Tað er so kapping, kortspæl, tey ungu kenna tað kanska. Og tað er akkurát sum ein máti, man kann steðga á, bara njóta menniskjur, njóta hvønn annan, tað sum Gud hevur givið okkum, sum er so fantastiskt. Og sjálvandi, tað er ein javnvág í, at man er virkin, men at man dugir at steðga á. Og sjálvandi, ta javnvágina fær man, tá ið man kennir Guds orð, og man tekur tíð at steðga á. Og eg haldi, sjálvt um tað er seinni, men Jesus dugdi øgiliga væl at steðga á. Eg hugsi í samband við Lazarus, at so var hann ofta, man hugsar kanska, Jesus var øgiliga seinur, hann var altíð for seinur. Men hann var for seinur til vinmaðurin, sum var deyður, hann kom fram, men Og sum eyðkendi Jesus var, at hann dugdi at steðga á, hann dugdi at njóta Gud og menniskju og lívið. Og vónandi kann eyðkenna okkum kvinnur. Eg haldi, tað sum eisini ger sum okkum serstakar, er tað yndiga í, at man er, ein dugir at njóta og vera nærverandi. So at vit kunnu vera tey, sum Gud hevur kallað okkum at vera. Eg hugsaði, vit kunnu steðga á eina løtu og kanska ikki hugsa um at gera meira, men at vit kunnu heldur steðga. Og eg hugsaði, kanska vit kunnu spyrja okkum sjálvar, er tað veruliga soleiðis, at eg havi tørv á at steðga? Altso, kanska er tað ikki meira, eg skal gera beint nú, men kanska havi eg brúk fyri at steðga og minnast til, hvør Gud er. Trýstir eina ferð. Endiliga bleiv tað upp. Eg skrivaði uppá har. Eg skrivaði øll versini uppá. Eg kendi nevniliga í Sálmi 46:11, so ein av mínum yndisversum í løtuni. Og tá stendur, at eg haldi uppat, ella steðga, har sum man fær reytt ljós á. Steðga, steðgið og sannið, at eg eri Gud. Sálmur 46:11. Eg eri høgur millum fólkini, høgur á jørðini. Og hetta er ein ótrúliga vakur sálmur, og hann snakkar um, hvør Gud er. Viss tit hyggja eftir Sálmi 46, so stendur eisini í versi 2, viss tit hava funnið tað, stendur: Gud er skjól og styrki okkara, hjálp í neyðini til fulnar royndir. Vers 3: Tí óttast vit ikki, um so jørðin umskiftist og fjøllini stoytast niður í havsdjúpið, og kamarið og gløtuklæðini ikki eru vaskað, tað stendur ikki í her, men hon lagt tað afturat, at tá ið tað veruliga følist sum at tað er óskil í øllum og tað er ólag, so er Gud stadigvæk Gud, ja. Ella at fjøllini stoytast niður í havsdjúpið. Eg veit ikki, hvat tað er fyri hvønn einstakan okkum, men tað er okkurt, sum gongur galið, og hugsar, tú veit, eg má og eg skal, men Gud sigur, nei, steðga á, vers 11, steðga á, minst til, hvør eg eri, hvussu stórur eg eri. Eg haldi, tað tvingar eisini okkum, sum eru avmarkað menniskjur, at steðga á og minnast til, ok, eg eri avmarkað í tí, og tí sum eg kann og orki, men, á ja, Gud kann, Gud er ævigur, og Gud er stórur, og hann kann geva mær frið, eisini tá ið alt er klutrugt, og man ikki klárar at gera øll tey tingini á sínum lista, to-do-lista. So trýst eina ferð á. Ja. Ja. So hvat sigur Bíblian um tíð í samband við okkum og Gud? Ja. So eg haldi, trupulleikin, vit møta í okkara samfelag í dag, er ikki mongdin av tíð, sum eg tosaði um, at ikki hesir 24 tímarnir, men tað er, at okkara sjónarhorn á hesar 24 tímarnar, og okkara lív, og hvussu vit brúka okkara tíð. Og har er ein stórur munur, tá man tosar um tíð í samband við Bíbliuna, millum menniskju og Gud. Gud, hann er óavmarkaður í tíð og stað. Hann kann alt, og vit eru avmarkað, og vit kenna tað so væl frá okkum sjálvum. Og ja, Gud er ævigur, og tað, sum er fantastiskt við Gudi, okkara Gudi, er, at hann ræður yvir tíð. Hjá honum er ein dagur sum 1000 ár, og 1000 ár sum ein dagur. Altso, fantastiskt at kunna lesa um ein Gud, sum er so stórur. So síggja vit, hvussu Gud sær tíð. Hugsa, her er tíðin, øll tíðarlinjan í mannasøguni, Gud, hann hyggja eftir henni frá byrjan til enda. Og hann er líka sum yvir tíð, uttan fyri tíð. Og fantastiskt at kunna hvíla í tí og siga, wow, ok, gott nokk, eg náddi ikki hatta í dag, men mín Gud, hann er uttan fyri alt hetta her, og hann er so stórur. Og eg kenni meg enn troyst í tí, eg hugsi, serliga tá eg skal ferðast í morgun, eg hugsi, áh, ikki klári at fatta, ikki at fatta. Men Gud er stórur, og hann kann virka fyri tað, vit ikki hava alt. Og eg hugsi, tað er eisini tað, sum ger, at Gud kann grípa inn í søguna, sum vit lesa um Ísrael. Tað er tí, at Gud kundi koma niður á jørðina og vera føddur sum barn og doyggja á krossinum. Og hann kundi tað, tí hann ræður yvir øllum og er størri enn alt. Og Exodus 31, so síggja vit, hvussu Gud heldur øllum universinum, ella umheiminum, í sínari hond. Lesa um tað í Jesajas 40:12. Hvussu hann, ikki aftur hvussu eitur, men mann tekur mál, hann leggur í eina sponn, hvussu Gud kann máta universið millum hetta her plettið. So tað er ótrúligt, hvussu stórur okkara Gud er. Og eg kenni tað á hepni, at tínir trupulleikar, teir eru temporary, ella avmarkaðir av tíð, men Gud er ævigur. Og tað er gott at kunna minnast. So er tað, ja, so aftur tað er, at í mun til Gud, so eru vit avmarkað til 24 tímar um dagin, vit hava ikki eitt ávíst dagatal, og tað er ymiskt, sum Harrin hevur givið hvørjum einstøkum av okkum at ansa eftir. So kanska onkur hevur fingið 40 ár, onkur hevur fingið 20, onkur hevur fingið 70, tað er ymiskt, líka sum, eg veit ikki, tit minnast søguna um, hvussu ein harri gav sínum tænara nakrar talentir, sum hasir, onkur fingu eina, hugsaðu bara, ok, onkur fekk nógvar, men harrin spurdi ikki, á, eg gav tær eina, so hvat gjørdi tú við hana, ella so. Men hann sigur, men hvat gjørdi tú við tað, sum tú fekk, ha? Og eg haldi, tað er so fantastiskt, at Gud spyr ikki eftir, hvussu nógv gav eg tær presis, men hvat ger mann við tað, sum mann hevur fingið? Og eg haldi, tað er rannsakandi fyri okkum. Og eg haldi eisini, at tað hevur altíð verið tað fyri meg. Eg eri 22 ár, og kundi verið nógva vísdóm fyri frá konu míni í samkomuni, sum hevur spurt, hvat fert tú at brúka títt lív uppá? Eg var so øgiliga ung, 10 ár, ella, hvat fert tú at brúka mítt lív uppá? Men tað er øgiliga sunt at hugsa um tað longu meðan mann er ungur. Tí mann veit ikki, hvussu langt lívið er, og hvussu mann brúkar tað. Tað er í hvussu er øgiliga viktigt. Ja. Og Bíblian leggur eisini dent á, at vit eiga at hugsa um okkara dagar. Eg hugsaði tí at hyggja eitt lítið eftir Sálmi 90. Her er pausa. Og líka so fara eitt sindur í dýpdina við tí sálminum. Og hetta er Móses, sum skrivar hendan sálmin. So, tað er nokk so áhugavert, viss vit hugsa um hansara lív, og hvussu hann brúkti sítt lív, hvussu Gud kundi brúka hann. Og hann er býttur soleiðis upp, at vers 1 til 11, tað er líka sum ein hugsan ella ein grundan, har hann hugsar um eftir, men Gud er ævigur, og eg eri avmarkaður og syndafullur, og tú veit, eitt menniskja. Men Gud, Gud er stórur, ævigur og rættvísur. Og vers 12 til 17 er ein bøn. So, hugsaði eg at bara lesa hann ígjøgnum fyri tykkum, og kanska at tit kunnu hugsa um hetta meðan, viss tað er ein grundan, hann hugsar um lívið og um tíðina, setir í samband við hann og Gud, og so blívur tað ein bøn. So her stendur í Sálmi 90. Bøn eftir Guds manni Móses. Harri, tú hevur verið bústaður okkara mann eftir mann, áðrenn fjøllini vóru til, og tú skapti jørðina og jarðarríkið, ja, frá ævunum og til ævurnar ert tú Gud. Menniskja gert tú aftur til dust, tú sigur: Vend við aftur, tit menniskjabørn. Tí 1000 ár eru í eygum tínum sum dagurin í gjár, hann sum svann, ja, eru sum náttarvøka. Tú skolar tey burtur, tey verða sum svøvnur. Um morgunin líkjast tey grasinum, ið grør. Um morgunin blómar tað og grør, um kvøldið er tað følnað og turt. Tí við vreiði tíni svinna tit burt, við bræði tíni verða vit rykt burtur við ræðslu. Misgerðir okkara hevur tú sett tær fyri eyga, duldu syndir okkara í ljós andlits tíns. Tí dagar okkara svinna burtur í vreiði tíni. Vit hava livað ár okkara og endað sum eitt suff. Lív okkara varir 70 ár ella 80, tá ið styrkin er nógv. Og tá ið tey frægast, so er tað møðið og fáfongd. Afturat. Tá ið tey frægast, so er tað møðið og fáfongd. Og so er onkur, sum sigur, ja, men ja. Tí skjótt er tað yvirstaðið, og vit flúgva avstað. Tí hvør kennir styrki vreiði tínar og bræði tíni, soleiðis sum ein eigur at óttast teg? At telja dagar okkara, lær tú okkum tað, so vit kunnu fáa vísdóm í hjarta. Vend við, Harri, hvussu leingi tykist synd í tænara tínum? Metta okkum, tá ið morgunin kemur, við náði tíni, so vit kunnu fegnast og vera glað allar dagar okkara. Gleð okkum so mangar dagar, sum tú hevur eyðmýkt okkum, so mong ár, sum vit hava ligið ilt. Lat verk títt opinberast tænara tínum og dýrd tína yvir børnum teirra. Og lívssæla Harrans Guds okkara verður yvir okkum, og frem tú okkum handaverk okkara, ja, handaverk okkara, tey fremji tú. Og hatta er ein ótrúliga vakur sálmur, og hatta er ein sálmur, sum har eg skrivaði mær nøkur einkult vers upp beint fyri songina, har er onkrar so bønarevnir, og eisini onkur vers at biðja. Har er millum annað hetta her, at telja dagar okkara, lær okkum tað. So plagi eg at leggja mín aldur, so 20 pluss 20, so er 40, og so 20. Fyri líka sum at hugsa, ok, hvussu nógv tíð er eftir, og hvat velji eg at brúka ta tíðina uppá? Tí at, sum sagt, konurnar í mínari samkomu altíð siga, so tað gongur so skjótt, tú veit, tað er so stutt síðan eg var ung, og royni at leggja mær tað í geyma, sum tær siga, tí tað passar, og tað er veruliga so. Og trúgvi tykkum siga, ja, tað er akkurát so, sum tær siga. So at telja dagar okkara, hugsa um dagar okkara, so vit kunnu fáa vísdóm í hjarta. Og eisini tað er mett okkum, tá ið morgunin kemur, náði tíni, so vit kunnu fegnast og vera glað allar dagar okkara. At tað kann vera okkara gleði at vakna um morgunin og at takka Gudi fyri hansara náði, sum er nýggj hvønn dag. So hatta er ein ótrúliga vakur sálmur. Eg hugsi, at hann sigur so nógv, tí at trupulleikin hjá mongum menniskjum í dag, mongum ungum, er, at tey liva í einum hugsanarhátti, sum tey kalla YOLO, ella man, you only live once. Altso, man livir einans eina ferð. Og tí kanska tey taka nógvar risikoir og liva, sum tey hava hug til, tí tey meta ikki, at tað, sum tey gera, hevur nakra avleiðing. Og tey liva líkasum fyri núið í staðin fyri ævinleikan. Men viss tit hoyra onkran ungan siga YOLO, so nú vita tit, hvat tað merkir. So, áh, ella sum tit siga, kanska omvend, ei, altso, tað er meira í tí enn at snara. Tað er viktigt, at tað, sum man livir, at man hugsar um ævinleikan, tí alt hevur avleiðing. So, ja, eg hugsi, sum er ein góð umsiting av okkara tíð, sum vit hava fingið, fáa hvønn dag. Tað byrjar við, at vit ikki bara skilja, hvussu stutt lívið er, men at eisini duga at hugsa, hvussu nógv ár havi eg eftir, hvat velji eg at brúka tað, sum eg havi eftir, uppá? Og tosaði eina ferð við eina kvinnu á einum kvinnumøti, hon sigur: "Áh, nú eri eg tað eldri, og eg hevði viljað, at eg kom til Harran áðrenn." Og so sigi eg við hana: "Men eg skilji væl, hvat tú meinar, men vit fáa ikki broytt tað, sum er farið. Vit fáa bara givið Harranum, har sum vit eru nú." Og tað er tað sama fyri meg. Eg fái heldur ikki broytt tað, sum er farið, men eg fái givið Harranum tað, sum eg havi nú. Og tað er tað, sum Harrin spyr. Hann spyr ikki um tað farna, og Paulus sigur eisini: "Gloym tað, sum aftanfyri er, men rætt móti tí, sum frammanfyri er." At vit kunnu siga: "Harri, tað, sum farið er farið, men Harri, tak tú mína framtíð." Ja? Um tað so er eitt ella tvey ár, vit vita ikki. Sum hon nevndi nú, Sigvard, man veit ikki, óansæð aldur. Og, ja, eg hugsi, at tað er, hvussu tað er gingið upp fyri Mósesi at telja sína tíð og at liva vitiga, at spyrja Harran: "Gev mær vísdóm at brúka tíðina." Og eg hugsi, sum tað stendur í Efesus 5, 15 til 18, haldi tað stendur á heftinum. Tað stendur ikki uppi har, men stendur í heftinum. Efesus 5. So sjálvandi, so øll versini, tey eru ótrúliga góð at biðja. Altso, her stendur, ja, 5:15. Mær er tað síða 230 í Nýggja Testamenti. Tað er nýggja umbrótingin. Her stendur: "Aktið tí væl eftir, hvussu tit liva, ikki sum óvís, men sum vís. Keypið hina lagaligu tíð, tí dagarnir eru óndir. Verið tá ikki dárar, men skiljið, hvat vilji Harrans er." Og so sigur hann víðari, hvat vilji Harrans er: "Gerkið tykkum ikki drískin av víni, tí í tí er spilling, men latið tykkum fylla av Andanum. Latið tykkum fylla av Andanum, so tit tala hvørt til annað við sálmum, lovsongum og andaligum vísum, og syngið og spælið fyri Harranum í hjarta tykkara. Og takkið altíð Gud Faðirinum fyri alt í navni hansara, Harra okkara Jesu Kristusi. Og so lesur hann víðari. So her er nógv ting, man kann taka úr og siga, ok, Harri, eg síggi tín vilja í hesum her, at lesa títt orð, at kenna teg, at tað skal fylla andan. Og sum vit lesa í morgun, vit kunnu syngja saman til hvønn annan við sálmum, lovsang og andaligum vísum og syngja og spæla yndisliga í hjørtum okkara fyri Gudi. Og tað er so fantastiskt at kunna koma saman, serliga tá ið mann hevur brúkt tíð heima, sjálvandi tað er so ymiskt, hvussu okkara árstíð er og mótið er, men eisini koma saman og kunna uppmuntra hvønn annan. Ja. So vit telja dagar okkara, vit hugsa um, hvussu vit brúka tíðina, hvussu vit umsita okkara tíð. Tað er kanska, men tað er sindur sama sum at umsita pengar. Hvussu velji eg at brúka mínar pengar? Hvussu velji eg at brúka mína tíð? Tað merkir eisini, hvar og hvussu vit brúka okkara tíð. Og hugsa eisini um hetta her, at um vit eru so upptiknir, at vit als ikki hava tíð at lesa Guds orð, so haldi eg, tað er vert at spyrja, hví er tað so? Og tá mátti eg spyrja meg sjálva, stutt síðan, Lina, hví er tað so, at tú ikki hevur tíð? Og sá frá nøkrum vinkonum hjá mær, at tær lósu um morgunin. Eg eri ikki eitt morgunmenniskja, eg kann vera leingi uppi, og so hugsaði eg, eg burdi kanska prøvað tað, tí tað sær út at rigga hjá teimum. Og tað vísti seg faktiskt at vera tann besta tíðin hjá mær at lesa. At lesa áðrenn eg fari upp og heilsa upp á fólk, at bara brúka ta tíðina í friði saman við Harranum. So tað kann vera ymiskt, kanska hjá tykkum er tað betri um kvøldið, kanska um dagin, tað kann vera so ymiskt, men at vit hugsa, at seta eina tíð av til Harran, um tað so er at byrja við at lesa eitt vers, ein minutt, 2 minuttir, man kann altíð leggja meira afturat, men tað er viktigt, at man roynir at seta eina stutta tíð á degnum hvønn dag. Sjálvandi, tá man nýtir tað, so vil tað jú natúrliga vaksa. Ja, og hugsið um, at her stendur eisini, at life is short, heaven is forever, altso lívið er stutt, men himmalin er ævigur, her síggja vit, at hann sigur, lær okkum at telja dagar okkara, so vit fáa vísdóm, her síggja vit nakað. Tað er sum eitt hjarta, og so setir hann telur, tað er sum sínar dagar, ja. Og, ja, tað er nokk so áhugavert annars, hvussu vit onkuntíð eru for upptikin at lesa Guds orð, og eg las ein bíbliugranskara, hann segði, tað kundu vera fýra orsøkir fyri, at fólk eru for upptikin at lesa Guds orð. Og eg hugsaði, eg vil lesa tað fyri tykkum, eg kenni meg aftur í meira enn einari av hesum orsøkunum. So kanska tit eisini kenna tykkum aftur. Fyrsta orsøkin er, at fólk eru for upptikin at lesa Guds orð, er, at tey eru sjálvsøkin, at tey ynskja at vera týdningarmikil, vera upptikin, serliga fyri onnur menniskju at síggja. Og seinna orsøkin er, at menniskju eru upptikin sum ein umskyldning fyri dovnskap. Tað vil siga, at tey leggja erga arbeiði og virksemi á seg sjálvi. Tað er onkuntíð besti hátturin at sleppa undan at gera tað, sum er týdningarmikið, og tað, sum er trupult, at mann er upptikin. Og hesin maðurin nevndi, sum var samkomuhirði, at tað er kanska ógvuliga lætt fyri samkomuhirðar at fella í, at mann heldur er upptikin, tí tað er so nógv lættari at vera virkin uttanfyri enn heima og at seta seg sjálvur við orðunum. Og so eru eisini fólk, kunnu vera upptikin av gírigheit. Ja. Tey eru upptikin, og teirra, líkasum, raðfestingar venda høvdið, staðin fyri at mann sigur Gud, familjan, onnur menniskju, ella samkoman, so framvegis, at teirra arbeiði kanska niðast, vildi mann sagt. At tað vendir totalt øvugt, at tað er arbeiði, og so kemur alt hitt. Og Gud er kanska niðast ella slett ikki har. Og so er tað eisini eitt, sum eg haldi øgiliga rannsakandi, er, at fólk kunnu vera for upptikin at lesa Guds orð, tí tey eru so upptikin at behaga ella hóva øðrum menniskjum. Tað er ongantíð lætt at siga nei, men tað er ein týdningarmikil eginleiki at kunna siga nei, so sum mann heldur upp á tær raðfestingarnar, sum eru viktigar í Guds eygum, sum at lesa og kenna hansara orð. Ja. Og hugsa eisini um, at tað er øgiliga viktigt, at vit vita, hvat vit ynskja at raðfesta í okkara lívi, hvat vit ynskja at brúka okkara tíð uppá. Tí hvis vit ikki taka ta avgerðina, so koma onnur menniskju at taka tað fyri okkum. Og tað kann eisini vera rætt til tíðir at meta um, eigi eg at taka hesa ábyrgd á meg, eg veit ikki, tað kann vera frítíðarviðurskifti, tað kann vera for nógvar uppgávur í samkomuni, tað kann vera ymiskt, har kanska vit burdu prioritera at sjálv havt samfelag við Gud, og eisini at leggja tað í okkara familju, sum hon nevndi, ja. Eg hugsi eitt sindur um hetta her sum við Maria, at Maria, hon fór til Jesus fyrst og brúkti tíð har. Og Marta hugsaði, áh, tú veit, ikki so dovin, bara sita og lurta eftir Harranum, men Harrin vísti, ella Jesus vísti, hvussu tað var tað viktigasta fyrst, ja. So tað kann vera onkuntíð, at vit eru noydd at skuffa menniskjur, siga, nei, eg kann ikki í kvøld, ella eg kann ikki í dag, eg má siga nei til hatta beint nú, tí eg havi brúk fyri at sita meira við Jesusi. Og tað er í lagi at siga, nei, eg kann ikki baka hasa kakuna í dag, tí eg havi brúk fyri at sita við Jesusi. Sjálvandi, viss mann lovar sær okkurt, at mann eisini heldur tað, men kanska hugsa longur fram, er tað, havi eg tørv á at sita meira saman við Jesusi? Og tað er eisini í lagi at siga, men eg veit, at hon ynskir at baka kaku, kanska tú kann biðja hana hesa ferð. Og vit lesa eisini í Ápostlasøguni 6, at tey onkuntíð bóðu onnur fólk koma og taka yvir, tí at tað var for nógv. So vit síggja nógvar tørvir, men tað er eisini í lagi, at mann sigur, eg raðfesti hetta soleiðis beint nú. Ja. So, og kanska eisini viktigt, at vit hugsa um í samband við tíð, hvussu vit brúka tíð, at eisini góðskan ella kvalitetin av okkara tíð, hvussu vit brúka hana. Tit kenna kanska væl til tað, at mann kann líka sum kanska, tey ungu sita og heimaarbeiða, mann er eitt sindur, mann er faktiskt kanska ordiliga troyttur aftan á skúla, so situr mann og ger heimaarbeiði, sum ger so hálvt, og ella mann er saman við familjuni, og mann er eitt sindur hálvur, og kanska, tí mann er so troyttur, og mann faktiskt hevur brúk fyri einum 5 minuttir blundi, so er mann við ánna. Men mann kanska eisini hugsar um, havi eg brúk fyri líka at hvíla meg eina løtu, leggja meg eina løtu, soleiðis at eg kann vera ordiliga 100 prosent, tá ið børnini koma heim, ella tað kann vera so nógv ting, har mann ordiliga hevur brúk fyri orku, ella skúlating, ella hvat tað kann vera, so ymiskt fyri okkum øll. Og eisini tað, at tá vit fara á møti, at vit royna at hugsa, at tað skal vera ein kvalitetstíð, har vit fáa burturúr, og kanska rannsaka okkum sjálv, ok, eru okkara tankar okkurt aðrastaðni? Hvussu brúki eg mína tíð, og er tað ein kvalitetstíð? Ja. Og eisini, at vit hava eitt mál og eina ætlan fyri, hvussu vit brúka okkara tíð. So vit gera hetta tí at okkurt. Ja. Og hugsi eisini, at tað sum øll okkara frítíð, sum hvíld, ella stuttleiki, gaman, avslapning, arbeiði, tænasta, missión, at tað alt skal hava eitt mál, eisini tá ið vit hvíla okkum. Og eg hugsi um hetta her, at tað eisini kann gera okkum meira effektiv, at mann er saman við familjuni og hugnar sær saman, ella mann fær sær ein slang, ella at alt tað kann gera okkum meira effektiv í tí, sum vit skulu gera, kanska vera saman við familjuni og so framvegis. Og ja, eg hugsi øgiliga ofta, so tosar mann um, at mann skal spara upp á tíð, og kanska mann tekur tað av, kanska spæli og tí, sum mann brúkar saman við familjuni. Eg hugsi, at tað er ein øgiliga viktigur partur fyri okkum menniskjur at hava tað. Kanska heldur hyggja okkurt aðrastaðni, kanska, eg veit ikki, Facebook ella okkurt aðrastaðni, har mann kann samla tíð. Eg haldi, til dømis fyri familju og so er tað øgiliga viktigt, og ikki har mann skal kanska ganga og spara upp á tíð. Ja. Ja, so, ja. So okkara, ja, sum mann sigur, okkara trupulleikar eru avmarkaðir, men Gud er ævigur. Og fyri tað, sjálvandi at okkara lív er avmarkað, og vit hava tørv á at sova, kanska øgiliga nógv av hasum 24 tímunum, ella kanska ikki nógv, kanska 8 ella 12 til tíðir, so merkir tað ikki tað, at tí at okkara lív er avmarkað, at okkara lív er uttan týdning. Vit lesa nemliga, at tá ið vit trúgva Gud, so eru vit hansara børn, og vit umboða Gud her á jørðini. Og hann er ótrúliga stórur framíhjárættur at kunna umboða Gud og fortelja øðrum menniskjum um hann. Og tað er orsøkin, at vit eru her, og vit fáa tíð hvønn dag. Og Bíblian lærir eisini, at tað, sum vit gera í hesum lívinum, tað hevur æviga ávirkan. Ja. Men eg hugsi, at tað, at okkara lív er avmarkað, merkir, at vit hava tørv á Gudi, sum ikki er avmarkaður. Og tað haldi eg, hvussu er, vónandi tit hava tørv á hvørja løtu og hvønn dag. Ein sangur, sum sigur: "I need thee." Eg haldi, hann eitur "Eg treingi, treingi til tín", ella hvat sigur hann? Kennir tú tað? Eg minnist ikki akkurát, hvussu hann er á føroyskum. Eg haldi, eg minnist tað. Hann sigur: "Eg treingi, treingi til tín, treingi altíð til tín. Signa meg nú, Harri, eg komi til tín." Ja. Hann sigur faktiskt akkurát tað sama sum eg. Ja. Men hetta er, at vit siga: "Harri, í hesum her, man sigur, dagsins meldri, og í øllum, man er so troyttur, og man følir, man nær ikki øll tingini, man sigur: Áh, Harri, eg treingi, eg treingi til tín beint nú", og man sigur: "Eg má líka steðga á og minnast, at eg treingi til tín." So, ja. Fara at taka pausu, og so fara at tosa seinni meira um, hvussu vit kunnu brúka okkara tíð. Ja. Yes, takk fyri.